Eso. Y este depurador que está flojo, voy a ver si hay que ajustarlo. Dale. El día de hoy te vamos a dar una pequeña solución casera cuando tengas problemas con la partecita donde permite el ajuste del tornillo para que cierre la tapa del depurador, ya que por algún motivo esto cuando queda flojo ocasiona este sonido, más o menos así. Esta es la parte afectada. ¿Qué es lo que vamos a realizar? Para empezar, retiramos el depurador, el tornillo lo vamos sacando y con esta medida no vamos a insertar un tornillo de mayor dimensión. Lo que vamos a hacer es comprar el famoso taco Fisher. Este es la medida F9, tiene un precio de 5 centavitos. ¿Qué es lo que vamos a hacer? Como aquí ya hay desgaste, esto no ajusta. Con un taladro y una broca vamos a hacerle el orificio para que pueda ingresar esta piecita. Le hacemos un pequeño corte porque debido al tamaño que tenemos de este lado no va a entrar todo, quedando en este con el mismo tornillo. Le damos unos golpecitos técnicos. Mandé. Procedemos a ajustar el tornillo y ya hecho presión. De esta forma ya queda asegurado. Creo que tengo un video donde se le envió al cliente cómo esto emite un sonido. Si lo encuentro lo publicaremos en el mismo video para que vean el ruido que ocasionaba. Eso. Y este depurador que está flojo, voy a ver si hay que ajustarlo. Dale. ¿Sí ves? Y ahí nomás, Apaga.